السلام عليكم. نعاودو نولو les cours تاعنا بعد ما حبسنا في l'affichage هذا، في simple affichage هذا، بعد ما شفنا JButton، JTextField، JTextArea، JComboBox و JLabel. دوك نشوفو autre composant. Exemple، هنايا خلو espace، JTable، JTable، table one، new JTable. OK، table راح يكونوا فيه deux paramètres. واش راح تكون فيه؟ نحتاجو matrice ونحتاجو tableau. String static string tab 1 reçoit exemple id، nom، prénom. نحتاجو ثاني matrice static string mat، une matrice. Matrice غيكونوا فيها les données تاعنا. Bon، هنا id exemple 1، nom نايلي، prénom طاهر. نزيد ناجوتي notre matrice exemple 2 A 2 exemple نايلي، هنا زياد. OK، هادو les données تاع الطابلو وهادو l'en-tête. Bien، نجي للطابلو تاعي. Donc هنا واش راح في الطابلو؟ واش راح يكون فيه في ال début؟ راح تكون فيه la matrice هنايا، donc mat، وهنا tab. هكذا كريت الطابلو تاعي. Donc ندير this point get content pane point add table. شوف l'affichage. Bien، ال tableau تاعي كيفاش جا؟ بصح هنا ال ID ما جاش. علاه ما جاش ال ID؟ Donc هنا نحتاجو scroll، JScroll، نسميه L reçoit new JScroll، نديرو فيه الطابلو تاعنا. Bon، ما نسموهش L، نسموه scroll parce que L déjà utilisé. Donc JScroll ما يتكتبش هكذا، راني غلط فيه. JScrollPane scroll new JScrollPane، يكون فيه الطابلو تاعنا. Bien، مكاش l'erreur. Bon، الحاجه الاولى وشنو هو الطابلو؟ وين راه دوكا؟ وداخل الطابلو راه داخل JScroll. Donc انا هنا نافيشي غا نافيشي غا scroll parce que ال tableau راه داخل scroll، donc نافيشي scroll. Bien، شوفوا الطابلو تاعنا دوكا كيفاش جا. Bon، هذا l'exemple تاع ال tableau. Donc ساهل، كيما هنا تقدر تموديفيها، ماشي problème. هكذا شفنا كيفاش نديرو tableau Java Swing. شوفوا حاجه واحده اخرى اللي هي slider، كيفاش نديرو JSlider. JSlider exemple slider new JSlider. Bien، ناجوتو JSlider this point get content pane dot add slider. ليكم l'affichage كيفاش. Bon، la fenêtre مش تكفينا. هاو slider تاعنا، شتو slider، JSlider، هذا هو JSlider. Bon، ندير JSlider des modifications، ندير slider point set parent labels ردها true، و slider point set paint tracks true. شوفوا دوك les modifications اللي صراو، اللي حيصراو slider ما صرا عليه والو. Bon، attends، نزيدو ناجوتو slider point set major ticks exemple 10، و slider point set minor ticks. Bon، هذه 10 وهذه. Exécuter. Slider تاعي كيفاش ولا؟ كيفاش راهو يمشي؟ Bon, هذا هو l'exemple تاع slider تاعنا. Donc في الاول واش رانا شفنا؟ شفنا slider وشفنا ال table. Donc نشوفو حاجه واحده اخرى اللي هو ال radio bouton. Bon, حنا ما نقدروش نشوفوهم كاع les composants دوكا, mais على الاقل les exemples والخدمه نشوفو ال maximum فيهم. نيو JRadio, OK, JRadio bouton ماشي JRadio. Donc JRadio, contrôle espace, bouton radio reçoit new JRadio bouton. Radio 1, ناجوتيه this point get content pane point add radio. نعاود نجي هنا نكبر, شوف radio bouton, ناجوتي plusieurs radio ماشي غير راديو واحد. Bon, l'affichage هكذا راهو يجي مخلط, من بعد حنا نورغانيزو, مش راح يبقى toujours هكذا. كي نوصلو لل cours تاع layout راح تشوفو كيفاش. Donc اجوتينا trois radios, ناجوتي trois radios. Bon, باش ما نبقاش نعاود في الكتابة, radio 2. شوفوا كيفاش نيفيتي ال problème هذا تاع كي نابوي هنا تروح هنايا. نكري un button group, button group point add button group, نسميه b new button group. OK, create un button group, ندير b point add radio 1, b point add radio 2, b point add radio. هكذا اجوتيت les radio boutons تاعي كاع داخل un button group. Après هنا هذه نحيها ياك, ناجوتي غير button group parce que les radio boutons راهم داخل ال button group. Bon, هنا erreur, شوف ما نشونجيو والو. Bon, هذه parce que ال button group ما نقدرش ناجوتو داخل ال frame. Donc علاه اجوتينا ال button group؟ على جال la sélection برك. Donc هنايا شوف هذا هو ال rôle تاع ال button group في la sélection. اجوتينا ال button group غير على جال ال problème تاع sélection. Donc remarquez نابوي bouton radio 1 نروح راديو 2, راديو 1 يديكوشي. هذا هو ال but تاع الراديو تاع ال button group. Donc شفنا plusieurs composants. Donc نشوفو واحد ال composant نحتاجوه بزاف, كيفاش ناجوتو image داخل ال frame تاعنا. Image icon نسميها exemple ic new image icon. OK, bon, انا ماجوتي photo, نروح نكيتي نوريكم كيفاش تجيبو bouton, كيفاش هذا هو ال projet تاعي, نوريكم كيفاش تنسيرو image. Bon, كيتي هذه انا نجي هنا عندي l'image هذه اللي راكم تشوفوا فيها, ندير لها copier copier ونجي هنا ندير لها ماشي هنا, تجي فوق ال projet تاعك هنا ودير paste. رماركيت l'image. OK, بعد نجي l'image نديرها copier ونجي نديرها هنايا باش يخرج اسماء complet. Après ما اجوتيت l'image هذه نديرها داخل ال label parce que ما نقدرش نافيشي image directe. Label 1 reçoit new JLabel parce que l'image مش component. Donc ic bien, ونروح ناجوتي label 1 هذا this point get content pane. dot add label 1. Ajoutيت label 1، exécuter، كبر l'affichage تاعي. Bien، هاي l'image ajoutيتها. Donc واش درنا كاع؟ واش رانا واصلين لحد الان؟ Ajoutينا JSlider، ajoutينا button group، ajoutينا هذه تاع Java Swing، ajoutينا tableau، ajoutينا combo box، text field، text area. Les composants تشوفوهم بزاف ونحتاجوهم بزاف في la conception تاعنا. Donc نajoutو حاجه اخرى هي JCheckBox. JCheckBox سميها B1. الاسم toujours ماشي كيف كيف باش ما يصيرناش problème. Checkbox check، OK، ajouter check this point get content pane dot add، كي سميتها B1. Bien، exécuter، نعاود نولي. شوفوا check وال radio la même chose. تajouter plusieurs check باش تنحلهم problème هذا بال button group كيما رانا دايرين في ال radio. Bon، هكذا نكون وصلنا la fin تاع الفيديو هذا. في الدرس الجاي راح نهضروا على ال layout تاعنا، واش عندنا layout، وموراها نديرو un exemple، شغل exemple total على كاع واش درنا باش نشوفو شغل une simple application. نتلاقاو في الدرس الجاي ان شاء الله.